Бу кэмҥэ фермердэр съезтэрин пленарнай чааһа саҕаланна. Манна күн бүгүн тирээн турар боппуруостары, кыһалҕалары дьүүллэһэллэр. Оттон съезд республикатааҕы фермерскэй хамсааһын тэриллибитэ 25 сылыгар ананар. Сиһилии Екатерина Аммосова сюжетыгар көрүн. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар хороҕор муостааҕы иитии тутаах суолталааҕынан ынах сүөһүнү дэлэтиигэ туһуламмыт төгүрүк остуолга сүүстэн тахса киһи кытынна. Төрүт дьарыгы сайыннарыыга кэлиҥҥи кэмҥэ болҕомто улаатта, үбүлээһин да үгүөрү. Быйылгы сылга 9 миллиардтан тахса суумма көрүллэн турар. Онон сыыйа-баайа да буоллар, туһааннаах салааҕа сэргэхсийии өрө тахсыы баар. Товарное производство киэлиппит гынан баран бэйэбитин бэйэбитин хааччынаммыт бу кэллибит диэн тиэхинадылаах. Онуттан бу кэнники кэмҥэ бюджет игин тупсуоҕуттан дьоннор хамнастан иккитэ ыйга ылыахтарыттан игин специализация кубулуйан эрэбит. Ол курдук сүөһү көрөөччү сүөһү көрүүтүнэн дьарыктанар, учуутал оҕону үөрэтиинэн. Билигин республикаҕа 4 тыһыынча кэриҥэ бааһынай хаһаайыстыба үлэлиир. Кинилэр туора муостаах уопсай ахсааныттан 28 бырыһыанын туталлар. Чурапчытааҕы Эргис хаһаайыстыба быйыл 80-тан тахса хороҕор муостааҕы кыстатта. Инникитин ыанньык ахсаанын сүүскэ тиэрдэр дьүккүөрдээхтэр. Бэйэн үлэлээн, сайыннаран төһө дохуоккун киллэрэҕин, оччонон прибыль ыла былаан элбэҕи. Онтон таах киири-киирэ барахтын таҕыстын диэбит курдук эн оччонон ороскуотуран иһэ былаан. Онтон дьэ үчүгдүк хайаан ыытаххына бөҕүтэ ылаҥҥын дохуотун элбиир буолла. Ити эрэн үлэ буолан баран эрэй-мэһэй ханна барыай, уот оттук сыаната үрдүү турара, сир-уот тиийбэтэ чахчы баар кыһалҕа. Салгыы көрсүһүүгэ үүтү-эти соҕотуопкалааһыҥҥа билиҥҥи ирдэбиллэри, эбии аһылыгынан хааччыллыыны таарыйдылар. Түөрт сыллааҕыта сиилэс оҥороннор Маҥантан иһин ыла сылдьыбыппыт. Билигин ханна оҥороллорун билбэтим, кыайан аҕалбат буолааллар. Бааһынайдар ити этиилэрэ оруннаах, ынах үүтэ тылыгар диэнтэн сиэттэрдэххэ, бары зоотехническэй нуорманы тутуһан көрдөххө эрэ, бэйэ аһа дэлэйэр. Ынах биир киилэ үүтү оҥорон таһаарара кини синньин устун 500 киилэ хаан сүүрэн ааһар. Эбэтэр биһи улахан ынахпыт күҥҥэ потребноһа 70 киилэ уу. Кыра отто сүһүбүт 20 30, бырааскыбыт 20 15. Итини барытын биһи толору туһанан туттар иһэтэр буоллахпыт биһи сүөһүлэрбитин сөптөөх продукцияны ылар кыахтаахпыт. Төгүрүк остуолга маны тэҥэ племенной үлэни кэҥэтии, сүөһү боруодатын тупсарыы туһунан ырыттылар. Государствоттан көрүллэр көмөнү көдьүүстээхтик туһаныыга тохтоотулар. Екатерина Носова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Чекускай.